Gördünüz mü? Yılan. Nerede? Burada ve burada. Bir tane de burada var. Oo, burayı solucanlara basmış yahu. Solucan. Ne Didoş? Solucan mı? Ne bunların adı? Burası mı evleri? Buradan mı buldunuz? Evet. Orada bir tane daha var. Evet. Ha, babaları var herhalde orada. Anne. Didoş gel gel. Gel gel solucana bak gel. 2 tane. Aa, Didoş gelsene. solucanı yakaladı. Allah Allah. İsmi ne acaba onun? Ne olsun? Öteki nerede? Oo, bu daha büyük. Çekiyorum. Çekil. Solucan dalında kaldı. Allah Allah. Bunlara isim ver Begüm. İstemiyorum ben gitsin. Hı? İsmi bunun adı ne olsun? Çok korkunçlar. Şu niye çıkmıyor ya? O daha büyük ha. Çıksa böyle kapkalın bak. Açalım biz kenardan. Nasıl kazdık ya? Hı? Nasıl kazmıştık? Ne kalmışız? İğrenç. Ay tipe bak. Çok korkunçlar. Begüm geliyor kaç. Ama ya dur korkuyorum zaten. Begüm kaç. Daha oradan çıkacak herhalde bir sürü. Nasıl yaptın baba ya? Allah düştün mü? Çabuk gel çabuk. Daha çok kaçıyorum ben. Didoş ayakta duramıyor düşüyor boyuna. Çabuk koş solucanlar kaçıyor koş. Ona bir de böcek çıktı. Nerede? Anam Didoş bir de böcek çıktı buradan. Her türlü pislik. Her türlü böcek var burada. Yılan. Anam solucanlar kaçıyor. Solucan. Evet. Bir de buradan kaçıyor Didoş yakala. Baba iğrenç ya. Didoş ısırmasın seni. Heh, ısırabilir seni bak. Dikkat et. Bilmiyorum burada her türlü pislik var. Didoş ısırabilir. Bunlar seni kaç. Geliyor Didoş. Didoş ayağına çıktı. Burada her şey var. Yok şaka yaptım. Burada. Bak burada. Aha burada. Gördün mü? Burada. Didoş daha da tırsık mısın sen ya? He? Bak bakayım tırsık mısın sen? He. Yuvalarına bak yuvalarına. Gördün mü yuvalarını? Birisi çığlık attı. Nerede yılan hani? Kaçıyorlar yakala ya. Yarış yapıyor ha onların ikisi. Bak bu yendi onu. Gördünüz mü? Bu çok ince. Bu neden bu kadar kalın ki? Bak bu yendi. O zayıf işte o sporcu. Bu Spor. sürekli yemek... Aa örümcek gidiyor. Yiyecek. Örümcek geldi yanına. Çok da uçuyorlar. Neden? Ay duramam. Nereye gitti örümcek? Duruyor şu anda burada. Bak şurada. Isırırsa. Ay örümceğe bak. İyi. Örümcek. Bak şurada. Bu yemek yemiş. Bu yemek yemiş hep şişko olmuş. Bu sporcu ama değil mi? Bak. Hızlı gidiyor gördün mü? Burada da bir tane yılan gördüm. Ya, Nerede gördün yılan?